Fideo dosbarth tu chwith ar gyfer mathemateg uwchgynhaliol uned 1. Hafaliadau cydymserol quadratic. Rydym wedi cwrdd y rhain hafaliadau cydymserol yn tygau gyda hafaliadau cydymserol llinol. Golygir cydymserol ar yr un amser. So maen nhw'n cydymffurfio gyda'i gilydd gyda bob x yn hafal a bob y yn hafal. Edrychwn ar enghraifft. Datryswch yr hafaliadau cydymserol yma. Felly, mae'r hafaliad coch yn 3x plus 4y yn hafal i 7, a mae'r un gwyrdd yn dweud 2x minus 3y yn hafal i 16. Na fel arfer, byddwch chi'n llosi un gyda rhywbeth a'r llall gyda rhywbeth arall, a ni'n gweld bod plus a minus yma, felly llosi'r un gynta gyda 3, a ni'n cael 9x plus 12y plus 21. Llosi'r ail un wedyn gyda 4, er mwyn cael yr 12y yn y canol, mae plus a minus gyda ni. Felly'r ail un gyda 4, felly 8x minus 12y yn hafal i 64. Ni'n gallu cael gwared yr y nawr trwy adio rhain, a ni'n cael 17x, dim y, a 85. Rhannu gyda'r 17, a ni'n cael bod x yn hafal i 5. Gosod hwnna nôl yn un o'r hafaliadau, gosod e yn 1, felly ni'n cael x yn 5, felly 3 llosi 5 yn 15, plus 4y yn hafal i 7. Tynnu 15 o bob ochr, a ni'n cael 4y yn hafal i minus 8. Rhannu dy 4, a ni'n cael y yn hafal i minus 2. Felly mae gyda ni x yn hafal i 5, y yn hafal i minus 2, gwirio rhain yn hafaliad 2, achos defnyddio ni hafaliad 1 yn gynt, felly'n hafaliad 2, 2 lluosi 5, minus 3 lluosi minus 2, yn dod yn 10, adio 6 sy'n 16. Felly, ni'n iawn. So'r ail hafaliad yn gweithio. Edrych ar rhain ar graff gyda GeoGebra, raglen GeoGebra. Yr un goch yw'r hafaliad 3x plus 4y yn hafal i 7, a'r un wyrdd yw'r 2x minus 3y yn hafal i 16. A chi'n gweld bod nhw'n croesi ar y pwynt 5 minus 2. Felly bwriad hafaliadau cydymserol yw dod o hyd i lle maen nhw'n gyfartal ar yr un amser, lle maen nhw'n croes dorri i gilydd. Felly, mynd draw at quadratic, mae'r rhain yn gweithio yn yr un modd ar rhaid llinol. Mae'r rhaid darganfod datrysiad sy'n bodloni'r ddau hafaliad ar yr un pryd. Y gwaniaeth yw y gall un neu'r ddau hafaliad fod yn rhai quadratic. Enghraifft, efallai byddai angen datrys y ddau hafaliad yma yn gydymserol. Felly y yn hafal i 2x minus 3, felly mae hwnna'n llinol, hafaliad llinell, a'r llall y yn hafal i x sgwar minus 6x plus 9 yn quadratic. Gallwn ei datrys gyda graff. Felly dyna'r graff, yr un gwyrdd yw'r un quadratic, a'r un coch yw'r un llinol. A chi'n gweld bod nhw'n croesi i gilydd yn y pwynt x yn hafal i 2, y yn hafal i 1, a x yn hafal i 6, y yn hafal i 9. Felly, wnawn ni drial datrys rhain gyda algebra. Nawr mae gyda ni y yn hafal i ac y yn hafal i. Ni moyn y ddau y yma fod yn hafal iddi gilydd yr un pryd. Felly, ni angen x yn hafal i x ac y yn hafal i y. Felly, ni'n mynd i gosod yr y yn hafal i y. Felly, gosod 2x minus 3 yn hafal i x sgwar minus 6x plus 9. Felly, mae dyn ni, gallwn ni ddatrys o dim ond x gyda ni yma. Felly, tynnu 2x o'r ddau ochr, ni'n cael minus 8x, adio 3 i'r ddau ochr, a ni'n cael plus 12, x sgwar minus 8x
plus 12 a 0 o'r ochr arall. Mae hwn yn ffactorio. Mae gyda ni cliw achos ni'n gallu gweld ar y graff. Ond ffactorau 12 plus 12 sy'n adio i rai minus 8 i ni. Felly minus 2 a minus 6 yn gwneud y tro yn iawn. Felly mae x yn haflu 2 neu x yn haflu 6. Gosod yn ôl yn yr un llinol, fel bod ni'n gallu datrys yn rwydd, felly x yn haflu 2, 2 lluosi 2, tynnu 3 yn rhoi i ni 1. Felly mae 2, 1 gyda ni yma. A x yn haflu 6, felly 2 lluosi 6 minus 3 yn rhoi 9 i ni. Felly mae 2 ddatrysiad yn ni, 2, 1 a 6, 9, fel mae'n dangos yn y graff. Felly dyna ffordd o ddatrys hafaliadau cydamserol gyda 1 yn gwadratig. Gwirio, ni'n mynd i wirio hwn yn yr ail hafaliad. I ni siwr bod yn atebion ni'n gywir. Felly x yn 2, yn 1. Felly 2 di sgwario minus 6 lluosi 2 plus 9 yn rhoi 4 minus 12 plus 9 sy'n rhoi 1 i ni. A dyna beth o'n i angen. Ar gyfer x yn haflu 6, 6 sgwar minus 6 lluosi 6 plus 9 yn dod yn 36 minus 36 plus 9 sy'n rhoi 9 i ni, a dyna beth o'n i angen. Fel soniwyd ynghynt, efallai bydde angen datrys 2 hafaliad cwadratig yn gydamserol. Ystyriwch y par yma o hafaliadau. Felly mae 2 dyn ni fyna sy'n gwadratig, a mae yn hafalu gyda'r 2. Dyma graff y 2. Yr un minus 11 yr un coch, sy'n mynd croesi ar y pwynt chelyn yr minus 11, a plus 9 i'r un gwyrdd, yma. Ond yma hefyd mae yn hafalu yn y 2, felly ni'n gallu gosod nhw yn hafalu iddi gilydd, i ni gael gweld lle maen nhw'n croesi. Felly, trwy cael gwared ar mae dyn ni nawr hafaliad dim ond mewn x. Felly, tynnu x sgwar o bob ochr, a ni'n cael 1x sgwar. Tynnu 4x o bob ochr, ni'n cael minus 1x yma. Adio 9, tynnu 9 i'r bob ochr, felly minus 11, tynnu 9 yn minus 20. Felly mae hafaliad cwadratig dyn ni'n gallu ffactorio. Ffactorau o minus 20, felly mae 1 yn plus 1 yn minus, a rhoi gwahaniaeth wedyn yn minus 1. Felly minus 5 a plus 4, sy'n rhoi ni bod x yn hafalu 5, neu x yn hafalu minus 4. Minus 4 a plus 5. Gosod nhw nôl yn un ohonyn nhw. Newn ni fe'n yr un gynta. Felly mae 5 wedi sgwario plus 4 lluosi 5 plus 9 yn rhoi 25 plus 20 plus 9 yn rhoi 54 i ni. Ar gyfer yr x yn minus 4, felly minus 4 di sgwario, mae'n mynd yn plus 16, plus 4 lluosi minus 4, mynd yn minus 16 a plus 9 gyda ni, sy'n rhoi 9. Felly yr un cynta, 5 a 54, dyna ni 5 a 54, a'r ail un yn minus 4 a 9. Minus 4 a 9, a dyna nhw'n croesi fyna. Os na bydde graff dyn ni wirio ateb, rhaid ni wirio fe mewn yn yr hafaliad arall. Wirio fe yn hafaliad 2, felly x yn 5, felly 2 lluosi 5 di sgwario, plus 3 lluosi 5 minus 1 ar 10, yn rhoi 50 plus 15 minus 1 ar 10 yn rhoi 54. Dyna beth o'n i angen. X yn haflu 4, felly 2 lluosi 4 di sgwario, plus 3 lluosi minus 4, minus 1 ar 10. Minus 4 di sgwario mynd yn plus 16, 2 ar yna'n 32, minus 12, a minus 1 ar 10 yn rhoi i ni 9, a dyna beth oedd angen.